Fuair mé cuireadh teacht go dtí Féile na gCloigíní Gorma ar ais go dtí Glór na Móna arís. Bhí mé anseo cúpla bliain ó shin ag seoladh leabhar eile agus tá mé an-bhuíoch go bhfuair mé cuireadh teacht ar ais anseo. Tá a fhios agam gur ionad Gaeilge atá anseo agus go raibh lucht na Gaeilge anseo sa chathair anseo, sa taobh seo den chathair, cruinnithe anseo anocht. Tá mé i ndiaidh leabhar a scríobh faoi saol na Gaeilge ins na príosúin. Agus i mo thuairimse, níl aon dabht ná go bhfuil baint díreach idir saol na Gaeilge sna príosúin ó na daichidí agus na caogaidí agus na seachtóidí le fás agus forbairt na Gaeilge in sa ghlúin reatha seo in sa cheantar seo. So is cineál ómós daoibhse chomh maith. Agus ar ndóigh, tá an leabhar. Scríofa le i gcuimhní Donncha Mac Niallais agus Matt Lundy as an mórcheantar seo chomh maith, so shíl mé go raibh sin tábhachtach freisin, go mbeadh sé seolta anseo go hoifigiúil. Níor léigh mé an leabhar fós but bhí mé ag éisteacht le Eoin le Gino agus is scríbhneoir go hiontach é agus scríobh sé a lán faoi an stair seo agus an stair faoi na cimí. agus an Ghaeilge so bhí sé an-suimiúil a chloisteáil leis. Bhuel, an imeacht, ar ndóigh bhí mé ag iarraidh freastal air toisc go raibh Gino á chaint agus cara de mo chuid agus cara mór mé de na Cormacs ar fad. Agus ar ndóigh fuair mé céad leabhar s'aige, Pluid, so bhí an-spéis agam ins an ceann seo. Agus tá mé féin anseo ag taifeadadh do Raidió Fáilte so bhí mé ag iarraidh pacáiste beag a chur le chéile agus ar ndóigh bhí Caitríona Ní Ghribín anseo ag déanamh ceoil ag an dtús so bhí mé ag iarraidh giota de sin a thaifead agus ansin ar ndóigh an óráid sin nó an léacht sin uilig a bhí ag Eoin agus bhain mé an-an-sult as na scéaltaí uilig a bhí aige, go háirithe an ceann faoin píobaire. Tá mé cinnte gur bhain achan duine, bhí mé ábalta achan duine ag gáire a chloisint. Bhain mé an-an-sult as sin. Seo rud é a dhéanann an caipitleachas iarracht a bhaint uainn agus nuair a thagann muid le chéile mar phobal déanann muid cineál athghabháil ar an tsláinte sin agus ar an tábhacht a bhaineann leis sin agus is dóigh é chomh maith don phobal le meanma s'againn a thógáil i ndiaidh an cineál den slad a dhéanann an caipitleachas agus an córas sin orainn gach lá. Bhuel, gan, gan eolas againn faoi ár stair, ní bheidh muid ábalta a chur rudaí i gceart fá choinne an todhchaí. So, tá sé fíor suimiúil agus tá suim agamsa in aon chor, you know, pearsanta, but tá sé go han-mhaith go chuir sibhse, chuir Féile na Cloigíní Gorma an ócáid seo le chéile. Comhghairdeachas daoibhse.